Yebti jändri nane angwane runäme kratibe abko te nun ja tötikaba Jesúsbe rikaba. Akwa Jesús abko rikaba ñakare rute nunbe. Ye abko nitre kwati rababa ñe okwä kwäräkri ye käkwekaba. Ye bätarabe ru mdamda nämene juta Tiberiate abko nikani neme känime Jesúsbe kwin nieba bambätä biti dräiba kwe, ye ken ru namani. Angwane Jesús nämä ñakare yete, aune nun ja tötikaka ben nämä ñakare yete. Ye nitre kwati käkwekaba angwane rangwanba arato rute. Rikaba arato juta Capernaum kukwäre Jesús känentare. Ye erere bokänä rikaba nebe ñe okwä kwäräkri. Känti Jesús kwama ietre angwane nieba kwetre ie: Dirikä, ma nükani ñöbane nete? Angwane Jesúsbe nieba mda ietre: Ti bike kukwe era erere niere munye. Sribi kri ñan tuabare tikwe nuenba mun okwäbti Ngöböta tibe bä mikakäre. Abokotari munta ti känentare ñakare. Akwa tikwe mun bukaba trine trine bante, aibetari munta näin ti jiebti abko ti tönibi niei munye. Akwa mrö tä niken ngwarbe jödrä te tikwe mun bukaba. Ye kräke munkwe ñan sribi. Akwa mrö käkwe ni mikadre nüne käre käre Ngöböbe, ye kräke munkwe sribi. Mrö ni mikakrä nüne käre käre, ye abko ti ni känebtä Ngöbö aibe käkwe biantre munye. Ñobtä ñan angwane ti abko debe Ngöbö ti rün ngwärekri abko Ngöbö ti rün käkwe bä mikanina tibtä. Abta nitre ye käkwe nieba mda Jesús ie: Nunkwe sribi mde nuentre ie Ngöbö tö abko nun tö gai. Angwane Jesúsbe nieba ietre: Ti abko Juani Ngöbökwe tibti munkwe tötikadre ie Ngöbö tö, aisete ye aibe nuentre munkwe. Abta nieba mda kwetre Jesús ie: Sribi mde mde ñan tuabare makwe bä mikadre tuadre nunye. Ngöböta mabe mikakäre gare nunye. Abta nunkwe tötikadre mabti. Aune sribi mde mde nuenta makwe, abta nun rabadre tötike mabti? Ye niere nunye: Makwe nuentre krörö ruen nunye. Nun mräkä kira kira nämene dikekä kä kaibete angwane mrö kä mana kwetani kwetre abko sribi kri ñan tuabare Moiséskwe nuebare. Kwe yebtä abko nieta krörö Ngöbö kueibtä. Ban kä käinbti kä mana bini kwetadre nie, abko Ngöbö kuei käta niere. Ye kwrere makwe nuentre arato ya? Angwane Jesúsbe nieba ietre: Ti bike kukwe era erere niere munye. Moiséskwe ban kä kwinti biani ñakare kwetadre munye. Akwa Ngöbö ara käkwe biani Moisés köböire. Akwa mtare ti rün käta ban era metre kä kwinti bien mun kräke. Ñobtä ñan angwane ban era metre bianta Ngöbökwe ni jökrä kräke, ye abko ni kä kwinti jatani känebtä abko tä mun mike nüne käre käre. Ye abra ban era metre. Abta nieba kwetre mda Jesús ie: Dänkien makwe ban ye bian käre köbö kwatre kwatre nunye? Angwane Jesúsbe nieba ietre: Ti abko ban käta ni mike nüne käre käre Ngöböbe. Nire nire tä kite tie amne tä tötike tibti, ni ye ñan rabadreta mröi jire chi mda. Erere arato nire nire käta tötike tibti, abko ie tomna ñan rabadre jire chi mda. Akwa ye abko tikwe kukwe niebarera munye, erere ti bike niereta munye abko krörö. Ti tuata munkwe akwa mun ñan tö tötikai tibti. Akwa nire nire bianta tie ti rünkwe, ye abko tä kite tie tötikakäre tibti. Amne nire nire tä kite tie, ye abko tita ngibiare kwin jakrä, amne tita juentarita ñakare jire chi mento. Ye abko ñan ti kä kwinti jatani känebtä kukwe nuenkäre ja töi jakwebti, akwa ti rün käkwe ti Juani. Ye abko tödreye abko erere ti jatani mike täte. Amne ti rün käkwe ti Juani abko käkwe nire nire biantre tie, ye abko ñan riadrete jire iti tikä. Amne kä mrä angwane tikwe mikadreta nire nünakäre käre käre Ngöböbe abko ie ti rün tö. Ñobtä ñan angwane nire nire käkwe ti Ngöbö odei mikadre ñäräre kwin, amne tötikadre tibti kwe, abko käkwe nünati käre käre, amne köbö mrä angwane tikwe mikadita nire, abko ie ti rün tö, abko erere tita nuen. Ti abko ban kä kwinti jatani känebtä, nieba Jesúsbe. Yebtä abko nitre israelita ji dokwäte rikaba ñäke jökrä Jesús rüere mda. Käkwe nieba krörö: Jesús noko abko ñan jose Ngöbö ya, Niara rün amne meye gare kuin nie. Se ñobätä nämane kä kwinbiti abko jatani kä nebätä nibi niere matare se. Abätä Jesukue nieba mada ietre: Kwekebe munkwe, munkwe ñan ñäkä kore ti rüere. Ti rün käkwe ti juani, ye ñan jatadre ni ngwena tie angwane ni ñan jatadre jire iti ja töi jenbiti tie. Akwa ni ye tä kite tie abko tikwe mikadita nire nünakäre kärekäre Ngöböbe köbö mrä angwane. Ye mene kisete nitre Ngöbö kukwe niekä kira käkwe tärä tikani bätä nieta krörö. Ngöbökwe ni jökrä töi tikadi nieta Ngöbö kukwebätä. Ne aisete nire nire tä ti rün kukwe nuen amne ti rün käkwe töi tikadre ye abko tä kite tie. Ye abko ni ñan gare jire iti kä nebätä käkwe ti rün tuani. Akwa ti jatani Ngöbökri ne aibe käkwe ti rün tuani. Ne aisete ti bike kukwe era erere niere munye. Nire nire käkwe tödekadre tibiti, ye abko käkwe nünadi kärekäre Ngöböbe. Ti abko ban käda nimike nüne kärekäre. Mun mräkä kira kira käkwe maná kwetani kä kaibete. Akwa ye nämane nimike nüne ñan gare kärekäre, aisete niaratre krütani jökrä. Akwa ti abko ban kä kwinbiti jatani kä nebätä ara tä nete amne nire nire käkwe ban ne kwetadre abko ñan krütadre kärekäre. Akwa nünadi kärekäre kwe, akwa ban biandi tikwe kwetadre, ye abko ti ngätä tikwe ne biandi tikwe. Angwane ni jökrä rabadre nünenta kärekäre. Abko käre tikwe ja ngätä ne ara jire biandi müre ketadre. Yebätä unite israelita ji dokwäte rikaba ñäke jai kwärikwäri Jesús rüere käkwe nieba: Ni se käkwe ja ngätä biandre kwetadre ño nie amaribiti nibi ñäke kore se? Abätä Jesukue nieba mada ietre: Ti bike kukwe era erere niere munye. Bätä ti bike kukwe bä mike krörö munye. Nire nire tä kite tie, ye abko tä ti ngätä kwete kwrere amne nire nire tä tödeke tibiti, ye abko tä ti däri ñan kwrere. Angwane ti ni kä nebätä Ngöbö ye munkwe ñan ngätä kwetadre amne munkwe ñan därie ñadre angwane munkwe ñan nünadre kärekäre Ngöböbe. Ne aisete nire nire käkwe ti ngätä kwetadre amne ti därie ñadre kwe kore, ye abko käkwe nünadi kärekäre Ngöböbe angwane tikwe mikadita nire köböi mrä näire. Ñobätä ño angwane ti ngätä abko mürü erametre amne ti däri abko tomna erametre. Ne aisete nire nire jatadre tie käkwe ti ngätä kwetadre amne nire nire käkwe tödekadre tibiti käkwe ti därie ñadre, ni ye abko käkwe nünadi ketetibe tibe amne tikwe nünadi ketetibe ben arato. Ti rün käkwe ti juani, ye tä nüne amne niara köböire tita nüne. Ye kwrere arato nire nire käkwe ti ngätä kwetadre mürü kwrere, ni ye abko käkwe nünadi kärekäre ti köböire. Ti ngätä ne abko ban kä kwinbiti jatani kä nebätä, yebätä tita blite amne kukwe bä mike. Ban ne abko ñan gare maná kwetani mun mräkä kira kirakwe ye kwrere. Ñobätä ño angwane niaratre käkwe maná kwetani akwa krütani jökrä. Akwa ban bätä tita blite, ye abko nire nire käkwe kwetadre, ye abko tödeke tibiti abko tita niere angwane nünadi kärekäre kwe Ngöböbe abko kore se. Kukwe ye abko Jesukue diriba jökrä sinagogate juta Capernaumte. Jesukue diriba kore, ye ni kwati näkä ben käkwe kukwe nuaba. Angwane nieba kwetre: Ni se käkwe blita niri se abko tare krübäte ni kräke, se nirekwe niara kukwe mikadre täte se. Niaratre raba blite kore Jesús rüere. Ye kaba Jesukue angwane nieba mada kwe ietre: Tikwe blita niri ye nibi mate tare munta ya. Ti ni kä nebätä Ngöbö nämane nüne käne, känti rabadreta kä kwinbiti mun okwäbiti. Ye ngwane munkwe töbikadre ñobätä. Ngöbö Üai käda nimike nüne kärekäre Ngöböbe amne jändrän jökrä kä nebätä ni ngätä kwrere, ye abko ütiäte ñan gare. Ñobätä ño angwane ñan raba nimike nüne kärekäre Ngöböbe. Ye abko kukwe bätä tita blite Ngöbö Üai köböire amne kukwe nini tikwe ye munkwe mikadre era jai. Käkwe tödekadre tibiti angwane munkwe nünadi kärekäre Ngöböbe. Akwa mun ruäre tä nete abko ñan tö tödekai tibiti, aisete mun ñan tö ti kukwe mikai era, abko kore se. Jesús abko kä ñäkäba kore, ñobätä ñan angwane nire nire käkwe ñan tödekadre biti, ye nämanena gare käne ie. Erere arato ni iti käkwe niara kitadi ngise rüe ye. Die nämane nakare käne ie, ai sete ñäkäba kore kwe. Yebti Jesuke nieba mada ietre: Mun töi kore, ye meneki sete tikwe nini krörö. Ti rün käkwe ñan nibiantre tie, ye ngwane ni ñan jatadre jire iti tie ja töi jakwebti, tikwe nini munye. Ye ngwane mentonkwäre, ni kwati nämä näin Jesu jiebti käkwe kä mikakaba bätä, amne ñan rababa dike kä mada ben. Ankwane nun ja tö dikaka, ni jätäbti nibu, ie Jesuke nieba: Mun tö nibi näinta mento tibita arato ya? Ankwane Simón Pedro käkwe nieba: Ti Dänkien, ma kukwe abko kukwe ni mikakrä nire kärekäre aune. Ma abko ni teme Ngöbökwe ye nena gare nunye aune nunkwe mikanina era jai. Se abko nun rikatre nire ye matase? Abta Jesuke nieba mada ie: Mun ni jätäbti nibu käkwe ja töi dikadre tibe, abkokäre tikwe mun dianinkä, akwa mun iti abko diablo kwrere jire. Jesuke ñäkäbare kore ye abko Simón Iscariote ngöbökä Judas, nämä ja tö dike siba Jesube, abko käkwe Jesu kitati ngise rüe ye, abkoda nieba kore kwe. Akwa Judas abko ni ja tö dikaka Jesube arato, nun ni jätäbti nibu ngätäite.